Кини килиэ-халаа дыбарыастарга киэбирэ тойомсуйбатаҕа, уорастыйбыт уоруктарга улуутуйан тооспоҥноботоҕо. Кини киһи киэнэ сэмэйэ, киһи киэнэ килбиэнэ, Бүтэй Бүлүү түгэҕэр Бүрэ балаҕаҥҥа бүгэн төрөөбүтэ. Бүгүрү кыра норуотун эрэйин, муҥун, ыраас ыратын аччыгый сааһыттан, амарах санааттан дууһатыгар иҥэрбитэ. Симик норуоттан төрөөн, симэлийэн, умуллан хаалбакка, куһуурар тыаллаах куйаар ортотугар көмүс кутаа буолан күлүбүрүү умайбыта, көҥүл төлөнүн күөдьүспүтэ, кырдьык кыымын кыайыылаахтык ыһыспыта. Кубулуна сылдьыбыт, буор сирэйдэммит буруйа суох этэ. Бастыҥ баайа бар дьоно барҕарыан баҕата этэ, үтүө дьулуура үлэһит дьоно үрдүүрүн туһугар этэ. Эппит тыла этиҥҥэ этиҥ буолан эҥсиллэн ньиргийбитэ, саҥарбыт саҥата сатаҕа сата буолан сайдамнык сатараабыта. Сахатын норуота үөрэнэн, үрдээн эрэриттэн үөрүөх да этэ. Тутум саха эрээри толуу тиит курдук чолоһор тойоттор ахсарбакка аттыларынан ааһыах этэ. Сэмэй дьону кытта сэргэстэһэн олорон, үлэ, түбүк туһунан үөрэ-көтө сэлэһиэх да этэ. Олус дьадаҥы тэриллээх олорбут кыра дьиэтэ уорастыйбыт уорактааҕар уруулуу чугас эбээт. Ытык киһи аатыраары ыҥыранан саҥарбакка, ыадастан хаампакка, билигин даҕаны биһигини кытта илии тутуһан истиҥник сүбэлэһэр кэрэ-бэлиэ дьонунуун кэккэлэһэ сылдьан кэскили түстэһэн көппөхтүүн, бөхтүүн көбөөрү гыннахтарына кини курдуктар өйдөөммүт кэскилгэ килбиэҥҥэ эрэнэбит. Хараараары гыммыт тыыммыт сырдыыр, хараастыбыт санаабыт дьэгдьийэр.